tere , tere , tere , tere , tere hommikust . täna on hommik elanud kõige paremini just . esiteks ma kaotasin mütsi ära . nii et nüüd ma pean seda patsi kandma . Sorry , Juho . ära pahanda . see on ajutine . kuigi see sobib mulle , olgem ausad . järgmiseks tahtsime bussiga tulla siia mingi Triumfi kaare juurde ja Milano kõige suuremasse parki , aga tuli välja , et bussipiletid ei saa siin bussist osta , nii et pidime hoopis tulema jala . Sest et kuskil lähedalt jääb piletid osta ka ja noh , see oli umbes selline pooletunnine kuni 40-minutine jalutuskäik , aga noh , ega see ju halba ei tee . see park on super ilus ja ilmselgelt kõige enam lõbu saavad sellest koerad , sellepärast et noh , koeri on siin jube palju ja tundub , et kõigil on väga tore ja sportlased . hästi palju on jooksjaid , ma mõtlesin , et kuidas need itaallased siin kõik vormis püsivad , kui nad ainult pitsat ja saia söövad ja pastat , aga park on jooksjaid täis , nii et küllap nad siis niimoodi enda vormi hoiavad ja vaata , kui suur see on . üleval on veel hobused ja seda peaks seda ajalugu ja seda lugema kuskilt , et kellele see pühendatud on või mille auks ehitatud on , aga näha on , et seal on gladiaatorid , mis stseenid seal on , vaata , et selles suhtes , et täna meil midagi maru erilist ei toimugi , et tulime korraks siia , tegime paar pilti , Jack suutis oma eile palju kiidetud Fuji kaamera läbi keerata ja loodame , et sellest saab veel asja . Tegime paar pilti ja ka meil ei olegi siin üle tunni ja võib-olla tund aega kuskil on veel aega ja siis tuleb juba Tallinna poole teel asuda , nii et ma arvan , kiire lõuna , võib-olla kohvi ja siis juba lennujaama poole teele ja aitab ka viimased hetked siin Itaalias . Õhk on kultuurist paks , võib öelda . sellistest kohtadest ikka paremaid pilte saada tuleks siin pildistada õhtul , võib-olla selline tunnikene enne päikseloojangut . Golden hour'il on ju . aga kuna tempo on taga ja graafik on paigas , siis jääb see selleks korraks nii nagu on . ega eest ära ei jookse . võimas ehitus on küll . aitab ka , liigume edasi . Kossi moda jõudis tööle vist . huvitavad trammid on siin ikka . igatahes trammisõiduga ühel pool , nüüd on vaja see bussipeatus üles leida . kuidagi peame , ma olen bensa lennujaama tagasi jõudnud . otsime peatus üles . ja , super luks . sul münt ei ole või ? ei ole . Pronto. See oli ikka korralik tšainakas , aga saime , mis vaja . bussi leidsime ka üles , nii et tipp-topp . Norm banaan , siuke . vahel variant oli kas see või täiesti roheline , nii et praegu ei see . Thank you , sir . vale buss , aga järgmine on siinsamas , nii et . kurat . Hello , sir . Cool. Mm. Päkid. Ma ei saa midagi erilist . Hüppame lennujaama . ei . Lammu niimoodi ära kustanud . mitu ööd järjest selline paar-kolm tundi und ka saadud , et kustusin bussis kohe ära . eriline juurde kõigil kõik kotid panna sinna , siis mõõta üle , kas täpselt händlagi , siis saab nelja tüüpi . vaata , sul on nukk lahti , kui vaata , külje pealt . ma arvasin , et see peldikuver ei lähe läbi , aga läks . oi , mu banaan . jälle see kukkus banaani ära sööma ja veed ära jooma , nii et . Pole kõige edukam banaanist , noh , siis sa koorid seda kõik . koor on kinni kiirunud . muna piisab vist ühest ampsust . kaalika maitsega .
Jackil läheb lendales mingi kella 6, aga minu oma on juba kohe minemas. Kaua siin passida midagi ole? Eks ole. D05. Vasakule. 3.50, mis hästi üldse ei soovita neid Red Bulle juue tegelikult, aga lihtsalt häda olukord. Seal ta on, mu lennuk. Aeg on minna. Kas saad hakkama? Värsti juba näeme. Tšau. High five. Varastan sind. Tšau. No nii, ongi selleks kohe pidu läbi. Et... Viimane sõõmuk, seda mõnuselt päikest ja näitab ka koju ära. Tagasi jälle easy jetiga, istun keskel. 18B on istme number, no sellega ei opanud, aga mis teha, kannatab selle lühikese lennu ära. Aga ärge unustage, et olge ilusad, olge positiivsed, olge sõbralikud ja kohtume varsti. Tšau!